Takulandirani pano pa Malawi Live Today. Lelo takubwereseraninso Bon Kalindo. Bon Kalindo, ukuti chani lelo? The DC mwana woopsa kwambiri amene siningabwerere mbuyo siku ndi siku ndimaonesesa kuti Amalawi mukhale well informed, muziziwa zimene zikuchitika mu dziko lanu, kuti pamenenso tikusendera 2025 zisankho mukakhale ndi an informed choice. Zili ndinu zili ngati chimozimozi kupita kumwamba, kuli njira ziwiri, njira ina yopapatiza, njira ina yokhota-khota, Satana kapena moyo. So apapa pamene tikupita kuchisankho, Amalawi mukuyenera kuti mukhale ndi chisankho chanu cha inu nokha mu mtima mwanu, whether mukufuna mupitirire ndi manyakawa, muzipitirira kuvutika, kapena iyayi mukhale ndi usogoleri wina wa nyuwani. Choyambirira ndimafuna ndithokoze kuchokera kumsanje pakana kuchitipa nkhota-khota pakana kumchinji. Zulo nditatulusa audio yokhuzana ndi Prophet Shepherd Bushiri, Amalawi ambiri ayimba mafoni, atumiza mameseji opanga sapoti kuzunzika kumene akuzunzika Shepherd Bushiri muno Malawi. Ndipo ine sindimadziwa kunena kuti anthu amamukonda kwambiri Bushiri the way it was yesterday. Sindimadziwa kunena kuti Amalawi amakonda anthu awo opemphera, ndipo Amalawi akuti ali wokonzeka kupita pa nsewu kupanga ma demonstrations, kuukira makhoti athu, kuukira boma limene likupanga zopusa kwambiri, kusafuna kuchita protect ma citizens yake. Choncho Amalawi ambiri akufunisisa atapita pa nsewu, ndipo uthenga umene upite kwa amene amayendesa za Bushiriwo kunena kuti Amalawi akufunisisa atapita pa nsewu kukapanga protest the idea yomutumiza munthu amene ali wathu kumutumiza ku South Africa. Tithokoze pa chimenecho chifukwa cha mafoni komanso chifukwa cha mameseji. Tithokoze kwambiri response imene ndalandira nditatulusa nkhani za kumeki, kunena kuti ameki sakupereka ndalama za anthu amene amakagwira ntchito, ma officials ya ameki komanso maziphunzisi komanso apolisi, makamaka kuzomba ndi kumachinga, kumene kutalandiranso mafoni anthu kunena kuti uthenga uja utapita apasanonso pano ndalama za fezi imodzi, koma zinazo sadawapase. Ndiye kumafunsa kuti kodi sowano integrity ya Malawi Electoral Commission ili pati, chifukwa zikumveka mkatimo kunena kuti akutitu fezi yoyamba ija pakana leroto anthu ambiri sanalandire. Ndiye sitikudziwa kuti kodi mmene mmayamba ntchitoyi simunapange budget, mmati anthu amene atazikugwirira ntchito azikugwirira ulere, inu mukulemera. Izi ndizofunika kuti muziyang'ane bwinobwino because zikuoneseraso integrity yanu ndi mmene mukuchitaso handle ma elections amenewa. Kodi ma elections wangati ali ndi zovuta ma gray areas kumbali ya anthu malipidwe awo, kumbali ya zina ndi zina logistically, kodi zisankho zimene zizayenda bwino? Pano pazikumvekanso mbiri zoyipa zambiri kunena kuti kumeneko zinthu zambiri zasokonekera. Kodi tu anthu ambiri tu akumukumbukira tu Chifundo Kachaletu, kuti Chifundo Kachale anali mamuna weni, chifukwa awawa wazikuchita kuonekeratu kuti from day one alephera kugwira ntchito yawo. And ine sindikutha kuona tili ndi credible elections, tikungoona ngati tizaona zinzake za zisankho, chifukwa ngati zinthu zayamba kuvuta lero sindikudziwa kuti kumeneko kukubwerako ndiye kuzavuta bwanji. So mukuyenera kuti mupange nyumba yanu should be in order, muonesese kuti anthu asamachite kuvutikira ndalama zokuti ndi zawo. Munachita kuaputa anthu nokha kuti mufuna mpangise zisankho, lero anthu mukuakhazika mwina kuakhazika pakana kuchokera phase 1, phase 2, supplementary, izi za ma transfers, anthu sakulandira ndalama zawo tikapanga kafukufuku, ziko
dziko lonse lino anthu sanalandire ndalama zawo. America mufuna mube ndalamazo sitikudziwa, koma ni mchitidwe onunkha umene uwu kwambiri. Ndichitaso ripoti kwa Malawi nkhani ina imene ndili nayo ndiyokhuza na mchitidwe wa anthu okuba makamaka amu Adimak. Andi uthenga umene ukuyenera upiteso kwa a Minister of Trade kunena kuti mu Adimak muli ma officials amene akuba chimanga, akuba mpunga kumagulisa kwa ma vendors. Malomo kuti aziyagulisa Malawi pa mitengo yosika, akumagulisa mitengo yokwera koma kwa ma vendors kuti ma vendors yo azikalemera. Imodzi mwa Adimak imene ikupanga za chinyengo zimene zikupatula kuti aliko ma Adimak ambiri ndija imatchedwa kuti Ngabu. Kwa Ngabu kumene koko kwa Ngabu kuli mkulu wina bwana amene akumatenga zinthu zija kumanama kuti afuna asamuse mpunga kapena afuna asamuse chimanga achipitise kunsanje. Chikhalire nicho mpunga umenewu ndi chimanga chimene chakugulisa kwa anthu a business ozungulira pa Ngabu. Izizi nde zimene zikuchitika, talandira mafoni ambiri ochokera kumene kuku kwa Ngabu kunena kuti mabwana aku Adimak kumeneko tikufuna tino a minister muziwe. Andi zingakhaleso bwino mmene mukumamangira anthu enawa mutamanga mmodzi wa ku Adimak, mutamanga akuluakulu aku agriculture amene akupanga za chinyengo. Ndicholinga kuti afuna zingolemera okhaokha mwamange amenewa andi akamangidwa mwina wakuboma kundi pamene anthu angaziwe kuti yes, we have got a minister who is serious. You are already on top of the affairs, you are serious. Komano ma officials aku Adimak akupanga za chinyengo kwambiri. Chimozimozi so awa aku Dodima amene akumagawa chimanga ma stadium mu paja mukuziwa kuti boma linakhazikisa program yoma alemba anthu kuti azilandira chimanga. Iyi ili njiraso imodzi yomafuna kuti aziberapo zisankho. Chifukwa munthu akapita kumene kuja kumachita redeem card yache akati chonjo amuuze kuti pereka 2000. Madera ambiri anthu ndiosauka ndiye mukufuna muwathandize, ndipo wathandiza ponso mukuwauzaso kuti zipereka 2000 yachani. And even fertilizer emweyi amene amanena kuti wa subsidy anthu kuti akamutenge fertilizer moja akumalipiraso ndalama ina yapamwamba. Izizi munayenera muziwe inu a MCP kuti mafilimu anu amene mukupanga inu okuba chifukwa chokuti kuntunda koma president anu ma minister ndi okuba. Izizi tu sitingaopene mangonena chilungamo chake ndi okuba. Inunso mukupitiriza zomwezo kumaba mukumabera anthu osauka kumauza kuti ndalama imene 2000 imeneyi ndi ya anthu okweza ndi osisa. Kodi anthu omasa amakweza ndi osisa amalipidwa kongo kuboma? Muona ngati ife sitidziwa. Kodi ndinu amene mwayamba kupereka zinthu m'Malawi muno? Kunali tu maboma ngati a Joyce Banda, a Peter Mutharika, a Malemu Bingu komanso Abakiri Muluzi apereka tu zinthu zachetu zaphwamwamwa osakhala iziso iyayi. Apereka zinthu koma palibe amene ananenedwapo kuti pitani mukatenge izi ndiye kuti mutenge perekani 2000. Iyayi chimanga chijacho kapena fertilizer uja kukuperekaso ati 30,000 ena yapadera. Ndi ziko lomvesa chisoni kwambiri ziko la Malawi. Ndi chifukwa chake zulo lija timanena kuti Amalawi timapwetekana tokha. Amalawi sitimakondana. Nkuthekaso programu imeneyo si kuziwika kubomako koma ndithu anthu amene akumapita ku Kamuzu Stadium, ku Bingu Stadium, ku Zuzu ngatiso tumwina ku Zuzu kokugawidwa pajatu anthu akumpoto lusamaganiziridwatu. Anthu akumpoto ndi awa amatengedwa ngati agalu, ena ndi awa abushiri akuzunzidwa awa. Mwina khandi akutengedwa chifukwa chokuti ndi akumpoto koma akanakhala wawo ndi atamupangira njira zokuti amutetezere. Boma lokuba kwambiri, boma lomvesa chisoni. Chimene mukuziwa inu ndikupanga ma passport kuwapangira anthu akunja zigawenga zimene zinabwera Malawi muno muzina lokuti lifuna lithandize Cyclone Freddy. Amalawi ziwani kunena kuti ma passport athu akuno ku Malawi sali wotetezedwa chifukwa cha mtima okuba. Tikunena pano pa maiko ngati America, Britain atika pa red flag kunena kuti ngati sitikonza bwinobwino passport yathu
ndiye kuti palibetu anthu kuyenda kupita kunja maiko ngati ku America, Britain, Germany, France tilesedwa tingoti choncho chifukwa chonena kuti passport yathu ndi passport yomvesa chisoni. Chitupa cha passport is an important document imene imayenera ikhale ndi ma security features oti ukafika pa airport paja akangoyichita swipe izionesa kuti amene ndi Boni Kalindo DC akuchokera kwanjeza kumulanje anabadwa siku lakuti ndipo president wa ziko zinachi ndi wakuti koma yathu kuyitenga kuyisiya kuyichita swipe Hey, igolesa mphepo oditu chakwera tu akutionesa zinthu zimene paziko la Malawi sitinazionepo tu nende awagundika kumatenga mapassport kumapereka kwa anthu akunja. Chikaliyeni chofe Amalawi tinati tikakhale ziko laini sitingatenge passport ya kumeneko koma kunoko mukupereka mapassport kwa ma Nigerians. Ndizomvesa chisoni kwambiri kuti ziko lathu up to now daily kukumatuluka nkhani zokuba, daily kumatuluka nkhani zosakhala bwino. So ndafuna ndikuuzeni Amalawi kuti mudziwe kunena kuti tikuzuza nabe muno Malawi anthu osauka amene akupita kumakalandira chimangawo ngakhale so ili plan yoma chitulapo ati kumachita zanzika zawo kuti azibera zisankho akumapangidwa forced kuti azipereka 2000 yapadera. Komanso ikakhala kuti nkhani ya fertilizer akumapereka so ena 30,000 yapadera kuti atenge fertilizer ache opanda ntchito. Wa Minister of Agriculture, Minister olephera akumusunga chifukwa chati ndi mwana wa anzawo amapange alimozi za ubusa. The most pathetic minister amene walephera miserable akulephera kumuchitapo kupanga lishafo kusankhapo anthu ena kumakapereka fertilizer lero chimanga chakula kale chabereka ati nebasa kumanya kuti abweresa fertilizer. Makape inu kwambiri makape chimene mukuzuwa ndikuba ndizi zakuonekerani kunkhota Amalawi ziwani kunena kuti mafuta amene akuzuza anthu kuno ku Malawi amafuta amene Amalawi akuasaukirawa ma ministers ena chifukwa chekafukufuku tapanga ma ministers ena minister wina wapezeka ali ndi migolo yokwanira 89 ya petrol 89 ma 200 liters okhaoka komanso migolo yokwanira 10 ya diesel amafuna olose kumapita nawo ku Mozambique. Tiyathokozetu apolisi yakunkhota kuti nkhani imene ataimva anathamanga ndikukagwira migolo imene ikuoloka pa boti kuti zipita ku Mozambique. Kodi tu zikuchitikatu zambiri tu mmaboda mutu zokhuza na ma ministers. Mmaboda mukugwidwa chamba mkugwidwa makokeni koma mukapeza kuti zinthu ziyazagwidwa zimangosowa. Kungosowa ngati sikunachitike so scandal iyayi. Ukaifufuza nkhani yepeza kuti ndi ya minister wina. Kukhala ino ndi ine ndi kuti pamene popo ndende yache osakhala ya masewera. So ndi ziko lomvesa chisoni ziko la Malawi limene limaoneka ngati ndilali ng'ono koma ndi ziko lalikulu kwambiri in terms of katchali. Nkhani yomaliza imene ndakubweresera ni mama wa uno wa Malawi. Fache masiku ano tikufuna tiyambe style imene talandira advice yonena kuti tizitha kumazitchula nkhanizi mitu yache. Nkhani yomaliza ndi zisankho za ma primary zisankho za ma primary za zipani zosiyana kafukufuku amene tampanga ifeyo Amalawi First maka so DC desk ndiyonena kuti zipani zambiri zosusa zikufuna zichite impose makandidate madera awo ambiri sapanga ma primary madera ambiri sakupangisamo ma primary azingonama kuti tikufuna tipange phase 1 tipange phase 2 madera ena osapangisa ma primary. Ndi anthu omvesa chisoni kwambiri anthu achipani amene simmaphunzira. There is no way mu democracy mungachite deny anthu ena kuti asachite exercise ufulu wawo. Kumuziko kuli anthu amene akufunidwa ndi anthu
osankhatu ndi anthu mmakhala kumeneko sinu amene amakhala kumeneko ndi anthuwo bwino ake iwowo ali ndi ufulu wokuti asankhe munthu amene akumufuna. Ndiye inuyo a UDF, inu a Ford, inu a DPP, inu azipani zina ngati a PP, inu a UTM, chonde mukanachita exercise zinthu zanu with caution, musachite impose ma candidate kwina kulikonse mukanayikako ma primary ndi cholinga kuti afisi awo amene azuza zikoli apezeke kuti alibe mpata owina. Koma izi mukupangazi muchita divide anthu. Ndikunenatu ndi inu a UDF, ndikunenatu ndi inu a DPP, ndikunena ndi inu a Ford, a UTM. Muzimva anthu akamakuuzani anthu inu muzimva. Simamva kuteko kupanopa mulibize enanu kulandira ndalama kwa mashado. Mulibize kuti mulemere nthawi imene yazisankho. Mulibize kuanamiza ma president anu kumauza Peter Mutharika zonama, kumuuza Ujeni Atupele Muluzi zonama, kumuuza Enoch Chihana zonama, kumuuza Joyce Banda zonama, kumuuza Daliso Kabambe zonama. Mukufuna ati muyimirire noka anthu asapange ma primary. Kaye kwangona uku kwangona a DPP ndiye musamale kwangona uku kulilongwe akulu akumene kwakugulisa chipani alandira ma 2 miliyoni kuti agulise chipani cha DPP. Kumeneko candidate amene akufunidwa kumeneko kwangonako ndi wina, koma iwo akufuna wina atalandira ndalama zapamwamba kuja kumachedwa ku MCP. Boni Kalinda chimango ulula basi chimwana choopsa kwambiri. The most deadly and dangerous child from Jeza village. Tiye Mabuka box 76 Mulanje, Malawi, Southern Africa.